gālofa Tonga he tau pā. Ka ne manatu, ka ke manatu koe kia Sihova ko ho ʻOtua. Manatu, manatu kia Sihova. He ko ia ia ʻoku ne foaki kiate koe ʻa e mafai ke maʻu ʻa e koloa. Ko e tangata ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate koe mafai. Ko e mālohi, talamai, ko e sai he lea fakapapālangi, talamai, he gives us power. Ko e power ko ia, ʻi he ʻaho ko ē ko eni, tupe e kafu, neongo e momoko ke fakakaukau, pau ke fai ngāue ke totongi rent mo ha foʻi mā ke kai e fānau. Ko e mālohi ko ē mo e power ʻoku talanoa ki ai e tohi Teutalōnome, ʻoku ʻomai kotoa pē mei he siana ko ē. ʻAku, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻaʻau, ʻikai ko e ʻOtua ia. ʻOku fakakaukau. Ko e mālohi, mo e power ko ia ʻomai ʻe he ʻOtua. Ka tau tuku e pongipongi tau ō mai. ʻE, tokoni mai, maha ivi, maha mālohi. Ke u ʻalu atu ʻaki e ngāue, pē tau lotu he pongipongi. ʻIkai ko ia? Tau ō lotu, ko tau ʻalu atu mai, tau lotu atu ke maʻu ha ivi ke tau ō ngāue ai. Ko e power ia ʻoku talanoa ki ai e folofola. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai. Ka kapau leva ʻoku kole mai, mai pē ki he peseti ʻe 10 ē. ʻI, maʻu ʻe koe fuʻu hivanoa. ʻIkai ē. ʻuhinga pē te talangofua. Ko e meʻa lelei ia ke talangofua. Ko e talangofua ko ia ki he tangata ko ē ʻoku ne ʻomai e power. He's the one who give you the wealth. ʻIkai ē. ʻIkai ke toe maʻu ia mei ha taha kehe. Maʻu ia mei he tokotaha pē. Ka ko e ʻomai, ko e ʻomai ke tau fakahā. Neongo pe fēfē ʻa e ngaahi tuʻunga pē ʻa e fāmili mo e hā fua. Ka ko e kole ia ko eni ke tau manatuʻi maʻu pē ko e power mo e mālohi ko ē ʻoku ne ʻomai hangē ko e fakalea ko e mafai. ʻA e faʻahinga mafai ia ʻomai pē ʻe he ʻOtua. Ke tau maʻu ai e koloa. Ka mo ʻio pē ʻa e. Ke tau meʻaʻofa, tau ngaahi vahehongofulu, ke vahehongofulu, tau fakafoaki ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo foaki mai. ʻĒmeni. Kole ke tau meʻa ke tau mafasi. Tāpuekina mai kimautolu kotoa pē naʻe foaki. Tāpuekina mai kimautolu kātoa siasi. Ko e ngaahi meʻa ko ia, mo e ngaahi sēniti ko ia, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e māmani. Kae ʻoua leva te ke toe foki. Tāpuekina mai kimautolu, tāpuekina mai. Folofola ʻoku he loto e tangataʻeiki faifekau, ko e ngaahi meʻa ko ia. Tāpuekina mai ke tuku ai ke mau ako mei ai. Mau ngaahi moʻui, ke mau foki atu ʻo ngāue he uike kahaʻu, ʻi ai meʻa ke mau toʻo. Ko e ʻuhinga pē ke mau ʻalu mo ia, ko e ʻuhinga ko e māmani, ko e māmani foki mai. Tāpuekina mai kimautolu, mau kole kātoa mai pē mei he huafa ʻo e ʻAlo, ko Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. God is good. All the time. Lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Fai hoʻo haki ʻo lunga e fai, ʻĒmeni. Welcome to the Father's house tonight. Lulululu kotoa toko ua. Shake hands, greet each other, say hi to someone you haven't said hi to before. Talitali lelei. you sweet? Are you spicy? Are you sweet and spicy? Amen. It says we're meant to carry the flavor of God. Amen. We are meant to be salt. We are meant to be light to the world. Come on, why don't you sing it with us? I'm the salt. I'm the salt of the earth. Hey, hey. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. That's it. I'm the salt of the earth. Hey, I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. Come on, you sing. I'm the light of the world. Hey, I'm the light of the world. I'm the light of the world. I shine the light of God upon the earth. That's it, church. You sing. I'm the light of the world. I'm the light of the world. Oh, I'm the light of the world. I shine the light of God upon the earth. Like a city, come on, we sing. Like a city built on a hill, like this, I influence the world. I am rich, I am prosperous, I am blessed. Come on, hallelujah. I'm a city built on a hill, like this, I influence the world. I am rich, I am prosperous, I am blessed. Come on, sing. I live in holiness. aʻu ki he kau tangata ke nau ʻunu mai ʻo tufa atu ʻetau sākalamēniti. ʻOtua ko ia ʻoku vahevahe maʻatautolu. ʻE fakatokolahi kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, fekauʻaki mo e meʻa fai. Pea ʻoku mahuʻinga maʻu pē kiate kitautolu he taimi lahi, ko e Kalisitiane, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻofa. Kapau te tau vakai ki he kuonga ʻoku tau moʻui ai, ko e kuonga ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e kuonga fakaʻosi. Pea neongo pehē ʻe he tokolahi ʻoku ʻikai ko e kuonga fakaʻosi, ka ko hoku fatongia mo e kau malanga ke mau tala atu kiate kimoutolu, ko e kuonga fakaʻosi, ko e kuonga ʻeni fakaʻosi. Ko e kuonga ʻeni ʻoku tau fakamātoato ki he ʻOtua. Tatau ai pē ia pe ʻoku ke tali pe ʻikai, ka ko homau fatongia. Talanoa pē lave ki ai ʻa ʻAisea 53, ʻoku tui maheni kiate kitautolu. Pehē ʻe ʻAisea, ko hai nai ʻe fanongo ki heʻemau ongoongo? Ko hai nai ʻe fanongo ki heʻemau malanga, ki heʻemau tala ʻa Sīsū Kalaisi? Ko e tangata naʻe tupu hake, hangē ko e ʻakau tupu hake he kelekele mōmoa pe ko e kelekele kukakuka. ʻOku ʻomai ʻe ʻAisea kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e moʻoni ko eni. ʻA e ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hangē naʻe hanu hono loto koeʻuhi ko ʻene sio mo vakai ki he taʻetokanga ʻa e fānau naʻe ngaohi pea naʻe fakamoʻui ʻe he ʻOtua. ʻE hoko ai e lea ʻa ʻAisea ko eni kiate kitautolu. Hanga ʻe ʻAisea, naʻa mau malanga atu kimautolu, ka ke mou hanga kimoutolu ʻo ʻuhinga. Mahalo pē naʻe ʻikai ke mou hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau te tau sio ki he moʻoni ko eni, he ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa māmani, talamai naʻa ne folofola ki he meʻa kotoa pē. Folofola ki he fonua, folofola ki he maama, ki he laʻā, ki he māhina. Ko ʻene ngaahi fakatupu, talamai naʻe folofola. Kae tālunga mo kitautolu, talamai naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻaki hono toku, hono nima. Talamai naʻa ne ngaohi kitaua ʻo fakafōtunga, ʻo fakatatau hono ʻīmisi, hono nāunau. ʻĒmeni. Pea ʻikai ngata ai, talamai naʻa ne hanga ʻo foaki mai e mānava moʻui. Ka maʻu e faingamālie, ka haʻu ʻo maʻu e moʻui, talamai naʻa ta hē kitaua, pe naʻa ta fai kitaua ʻeta fili mo ʻeta fakakaukau. Hangē ko e lave ki ai e palōfita. Talamai naʻa tau sio ki he hoko mai e Fakamoʻui, naʻe ʻikai ke ongo mālie, pe naʻe ʻikai ke hū mālie kiate kitautolu. Talamai, ʻe hoko ko ē ʻa e pekia, pehē ʻe he palōfita. Talamai naʻa tau sio ki ai, ka naʻa tau fakasiosio ki ai. Hangē naʻa tau fufuuʻi hotau fofonga ke tau vakai ki he hoko mai e Fakamoʻui kiate kitautolu. Pea ko e ʻuhinga ia, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa Sīsū Kalaisi ke hoko mai ko e Fakamoʻui, ke hoko mai ke fakahaofi, ke ʻomai kitautolu ke ʻave ki he puleʻanga. ʻAho ni, ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻomai hotau faingamālie, tau taʻetokanga ki ai. Talamai naʻa ne toe ʻomai ʻa Sīsū Kalaisi, hono ʻAlo pele, ke hifo mai ki māmani, ke toe ʻohake kitautolu ki he puleʻanga. Tau sio ki heʻetau monūʻia, tau sio ki heʻetau kei faingamālie, ʻi he efiafi ni. Talamai, ʻalu e ʻOtua ʻo ngaohi ʻa e ʻapi mo e fale ʻo e Tamai. Teuteu kiate kinautolu ʻoku nau fou he Fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. He ko ʻetau teu mai ki he puleʻanga. ʻĒmeni. Talamai, ko kinautolu ko ē ʻe hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ʻoku nau tui fakatatau mo e pekia, hangē ko ia ʻoku tau fakamanatu ʻi he ʻaho. Talamai ʻe sio ʻa Sione ki he ngaahi meʻa fakahā naʻe hoko mai kiate ia, ʻene sio ki he teunga nāunauʻia, ʻa e hina paki e ngaahi teunga ʻo kinautolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamai naʻe ʻikai ke hana ʻoku hinehina paki e ngaahi teunga. Talamai ko e ʻuhi naʻe fō he taʻataʻa. ʻO kitautolu, ʻoku tau maʻu e moʻui, tau maʻu e faingamālie he ʻaho ko eni. Tau mahuʻinga ʻo kitautolu kaungā Kalisitiane. Tau ʻā, tau fakamanatu, tau sio. Fakafoki ʻetau tokanga mo ʻetau moʻui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kitautolu. Tau lave he ʻaho. Ko e kiʻi meʻa ki ʻolunga he efiafi ni. Kapau ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu e mā, e uaine, ko e fika ko e nima. Tau maʻu tau pē, kole ke mou pea ki ʻolunga, fuku ke pē homou ipu, ko e mā, Pea ke lau pē folofola. Toe fakamanatu pē kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi ko eni, fai lotu, ka tau maʻu fakataha ʻa e sākalamēniti. He kuo u maʻu mei he ʻEiki ʻa ia naʻa ku ʻoatu foki kiate kimoutolu. Koeʻuhi, naʻe toʻo ʻa e mā ʻe he ʻEiki ko Sīsū ʻi he pō ko ia naʻe lavakiʻi ai ia. Ka hili ʻene ʻoatu ʻa e fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ia, ʻo ne pehē, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Fai eni ko e fakamanatu kiate au. Pea pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai ʻa e ʻohomohe, ʻo ne pehē, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto, mou fai eni ko e fakamanatu kiate au, ʻi hoʻomou faʻa inu ia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ki he ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. ʻIkai te ke liʻaki, te ke siʻaki kimautolu. Neongo ʻemau taʻetaau, neongo ʻemau fakamatamatai-palea, mei he ʻofa, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Talamai naʻa ke vivili pē, naʻa ke holi mai pē ki he ʻOtua, ke fakamoʻui homau laumālie. Mālō, mālō Sīsū. ʻIkai ke mau ʻilo ko e hā ha lea ke mau fakamālō, ke fetauhiʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka mau ʻunuʻunu mai ko e fakamanatu e ʻaho ko eni. Hangē ko e akonaki kuo ke fai mei he folofola. Ke mau toutou fakamanatu, ke mau manatu maʻu ai pē ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau manatu maʻu ai pē ki ho taʻataʻa naʻe lilingi he kolosi ʻi Kalevale. Ke fai homau fakamolemole. Mau ʻamanakiʻanga ia ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Tāpuekina mai ʻOtua e siasi, ʻa e faifekau mo hono fale, ʻa e pani ko ia ke tafe ʻiate kimautolu he ʻaho ko eni. Tāpuekina mai ʻa e mā, pea pehē ki he uaine. Ka mau maʻu ia ʻOtua he ʻaho ko eni. Hoko mai ia ko e fakamoʻui, fakamanatu kiate kimautolu ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō Sīsū. Ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui ia. ʻĒmeni. Kole ke tau maʻu fakataha ʻa e mā pea ki he uaine ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Praise the Lord. Amen. Kole ke u hūfanga atu pē ʻi he tala fakatapu. ʻA e folofola maʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tapu eni ʻa Lolala, tau Tamai, Fale Tamai. In respecting Brother Lualala and the men of Father's House Church. ʻE Sisitā Hola. Sisitā Hola. So, our board of elders. So, deacons. ʻE kau lakanga. Also those who are in position. Ko e tamai mo e faʻē, kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Every single mother and father we are gathered here tonight. Pea mo e kau fānau. Also to our children. Lotu ia ko ʻoange pē ki he ʻEiki tāpuekina hoʻomou ngaahi loto. It is our prayer tonight that God blesses your heart. Ko hono ʻuhinga ko e fekau mo e folofola. Because of the word ʻoku ne ʻomi ke tau vahevahe ʻi he efiafi. That He has given us to share tonight. Ka tui ko ʻetau kaveinga ko e fakafoʻou, pe ko e toe fakafoki. Hangē ko hotau ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe fakatataua ia mo ia. Because there is no other God like the God we serve. Lahi e ngaahi ʻotua ʻoku lotu ki ai ʻa māmani. There are many gods that the world prays to. ʻIkai ke nau lava lea. Or that they cannot speak back. ʻIkai ke nau lava ngāue. They cannot move. Ngata pē hotau ʻOtua. Only our God. Ko e ʻOtua ia ʻoku mohu ʻi he kelesi pea mo e ʻaloʻofa. Is a God full of love and grace. Ko e ʻOtua ia ʻoku faitotonu maʻu ai pē. And I believe He is faithful always. Kapau ko ʻene palōmesi ke tāpuakiʻi kitautolu. If that is His promise to bless us, kuo pau ia ke ne tāpuakiʻi. Then He must bless us. Pea tau fakamālō mo fakafetaʻi. We thank God and we give Him praise. Ko ʻetau maʻu ha ʻOtua pehē. That we have a God who is loving. Ka te u toe hoko atu pē ʻi he folofola pea mo e kaveinga ko ia. But I will carry on with a portion of scripture that talks about this theme. ʻI heʻetau lele atu ko eni. In the weeks to come. He ko e mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau fakamamaʻu ʻi heʻetau vīsone. Because I believe it is important for us to focus upon our vision. ʻOku ʻauha e kakai ia ʻo e masiva ʻilo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa. People perish when there is no vision. Ha meʻa ke hanga pukepuke e faʻunga meʻa ia, meʻa ʻoku tau ngāueʻi ʻi hono siasi. Something that is purposed around what the church needs. Ko e talanoa maheni eni ʻoku ou tui ʻoku mou taukei pea mo ia. So this is an account that we, a story that we are familiar with. Ko e talanoa eni ki he fefine Sunemi. It talks about the woman from this. ʻA ia ko e folofola ko eni maʻu ia ʻi he 2 Tuʻi, vahe hono 8. Second Kings chapter 8. ʻA ia ʻoku ou vahevahe mei he veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono ono. I'll be sharing from verses 1 to verse 6. 2 Tuʻi vahe 8, veesi ʻuluaki ki he ono. Second Kings chapter 8, verses 1 to 6. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe toki lea ʻa ʻIlaisa ki he fefine, ʻa ia naʻa ne fokotuʻu moʻui ki ai ʻa ʻene tama, ʻo ne pehē, Tuʻu hake pea ʻalu ʻa koe mo ho kau nofoʻanga, pea ʻalu nofo koe ʻi ha potu pē te ke faʻa ʻalu nofo ki ai. He kuo pau pē meia Sihova ke ʻi ai ʻa e honge, pea ʻe hoko foki ia ki he fonua ʻi he taʻu ʻe fitu. Ko e fefine ko eni, ko e fefine Sunemi eni. This woman was a Shunammite woman. Kimuʻa ʻi he folofola ko eni, Before this portion of scripture, naʻe talanoa ai ki hono hanga ʻe he palōfita ko eni ko ʻIlaisa ʻo fakamoʻui ʻa ʻene tama. It talks about the prophet Elisha and how he restored her son to life. ʻOku ou tui ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi kotoa e talanoa ko ia. And I believe you all are familiar with that story. Ko hono makehe heʻeku fakatokangaʻi ʻa e fefine ko eni. Well, the difference I see in this woman, Naʻa ne ʻi ai ʻa ʻene hohoi pe ko e faʻahinga ʻofa makehe ʻi hono loto ki he kakai ʻoku nau tauhi mo muimui ki he ʻEiki. She had a different kind of love for those who were followers of God. He ko hono ʻuhinga he ko e fefine naʻe tui ʻOtua ko ē. Because she was a woman also who believed in God. Pea naʻa ne manako ke talitali ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau fou mai ʻi hono potu fonua. And she would always take joy in welcoming those who would come through her land. Tautautefito ki he kau taulaʻeiki mo kinautolu ko eni ʻoku ʻi ai ki he palōfita ko eni. Especially of those in high position, or as Elisha was a prophet. Pea talamai heʻetau folofola he veesi ʻuluaki heni. So in the first verse it says here, Naʻe ʻi ai e foʻi taimi ia ʻe taha. There was one time. ʻOsi pau ia kia Sihova, ʻe ʻi ai e honge ia ʻi he fonua. It was already assured that there would be a famine in the land. Naʻe ʻikai ke toe ʻilo ia ʻe ha taha, ko e palōfita pē naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi. And no one knew except for the prophet. Ka ko hono ʻuhinga ko e feohi vāofi ʻa e palōfita pea mo e kaunanga ko eni. But because of the close relationship the ia ke ne ʻilo. He told the woman so that she may know. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Naʻa ne fakatokanga kiate ia, ei, kuo pau ke hoko mai ʻa e honge. So it's like the prophet was warning her that a famine is coming. He ʻikai ke toe lava ia ʻe ha taha ʻo taʻofi. No one can stop this from happening. Kuo ʻosi folofola mai ʻa e ʻOtua ia. Kuo pau ke fou atu ai e tokotaha kotoa pē. God has already spoken his word that there will be a famine. Taʻu ʻe fitu hokohoko. Seven consecutive years. He ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻakai ia. There will not be any food in the land. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi ʻa e makehe ko ia ko ē ʻo e tangata pea mo e fefine ʻoku muimui kakato ki he ʻOtua. And so I notice, amen, something about, hallelujah, those who follow God. He ʻoku ʻi ai pē ʻa e fetuʻutakiʻanga ia ʻa ʻenau moʻui pea mo e tokotaha ʻoku ne puleʻi kinautolu. Because there is communication with the one who rules and reigns. ʻOku ou fakakaukau kiate kitautolu, kau Kalisitiane. So I think about us Christians. ʻUhinga ke tau mahuʻingaʻia ʻiate kitautolu he ngāue ʻoku ne ui kitautolu ki ai. That we take importance in the work he has called us. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻuhinga pē ke tau fakakakato pē fatongia ʻoku tau ui kitautolu ki ai. It's not just for us to fulfill the calling Pe ko e tafitafi pē ʻa e falelotu ʻo e ʻEiki. Or just to come and sweep and clean up the church. Pe ko e hā ha faʻahinga fatongia ʻoku fakakahoa kiate kitautolu. Or whatever job we have towards the ministry. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa makehe, ʻoku ʻi ai e fehokotaki, ʻoku ʻikai ke toe motu ia ha taimi. There is something different. We have communication with God. Amen. Amen. Ko ia ia ʻoku ne pukepuke ʻa e foʻi laine ko ia ʻo ʻetau mānava, tapu mo kimoutolu. So that he holds the breath that we breathe. Pea ko ia ʻoku ne ʻosi palaniʻi mei he kamata ʻo ʻetau mānava ki heʻene tuʻu ʻo ʻetau mānava. He has already planned from the beginning of our breath of our lives to the very end. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai he folofola ko eni. And that's why I take joy in this Ka hoko mai hotau ʻaho, tau ʻalu. If we were to be called He ko e ʻuhinga he ko ʻene fokotuʻu ʻa ʻene ʻosi palani mei he kamata ki heʻene ʻosi. Because God has already planned from beginning to end. ʻOua te tau toe feinga kitautolu ke tau toe feinga pē. Let us not try and change things. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fehokotaki, tau fehokotaki. We will only do that if we do not have communication with God. Talamai ko e maama ʻoku tau ʻi ai ko e maama mamahi ia, ko e nunu mo vete. This life is full of pain and sorrow. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko ʻene fakatokanga mai ke ʻoua naʻa tau ʻofa ʻūʻū he māmani ko eni. Therefore, it is a warning to us that we not love the things of this world. Fakafetaʻi ko e uaifi. Praise God for wives. Fakafetaʻi ko e fānau. Praise God for our children. Ko e malimali foʻolelei mai e uaifi. Fakafetaʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu. Praise God for everything He brings to us in this life. Ko e meʻa fokotuʻutuʻu ia. And all His blessings are part of His promises. He ʻikai ke liʻaki kimoutolu ke mou tuēnoa. He will not leave or forsake us. ʻOku ou talanoa ki he faʻahinga mālohi ko ia ʻoku tau maʻu ʻe kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi. What I'm talking about, the power we hold that we don't know ourselves. Ko e taimi ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi At times ʻa e mahuʻinga ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Pea ne ui kitautolu ko ʻene pele kitautolu. How He has called us. Ka hangē ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo pasiʻi ʻaki ʻa ʻene ʻofa. But it's like we kind of Tau lilo ai ʻa holo pē hotau sino mo ʻetau moʻui, hangē ʻoku ʻikai ke tau ʻamu. That we live life not Hili ko ia ko hono ʻīmisi ʻa kitautolu. Although we are His image. Ko hono ʻīmisi kitautolu. Kuo pau ke hoko mai ʻa e honge. Said, is it assured that there will be a famine? Ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi he foʻi folofola ko eni. That's why I take note of in the scripture. Talamai ko ʻene ngāue e fefine ko eni, tauhi e kau fuakava. Ka naʻe ʻikai ko e tauhi pē he foʻi ʻaho ko ē, ʻi he taimi kotoa pē ʻoku nau fou he hala ko eni. He said in the job, what the Shunammite woman took care of, Naʻe fakaai ki heʻenau ngaahi fiemaʻu. And she met their needs. Ka ko ʻene talaange ki hono husepāniti. She told her husband, Fēfē ke ta langa ha nofoʻanga ki he tangata ʻa e ʻOtua. How about we build a place for the man of God to rest? Hā ha meʻa ke tau fai, ko e ʻuhinga ʻe ke mou hanga ʻo tāpuakiʻi au ʻikai. Ko e hā ha meʻa ke mou fai ki he tangata, ki he kakai ʻoku nau faingataʻaʻia ʻi he kumi ki he ʻOtua. What can you do for those who have sacrificed their lives for the work of God? Ko e konga ia ʻo ʻetau moʻui ki he māmani ko eni. That is part of our lives. ʻE ʻi ai pē hoʻo meʻa, pē lotu maʻa e tangata ʻa e ʻOtua. Whether you can pray for them. Meʻa mahuʻinga taha ko e koloa mahuʻinga taha ia hoʻo lotu. That is the most important, your prayer. Tatau ai pē pe te ke fehiʻa ia pe ʻikai. Lotu pē koe, ko e fatongia koe ke fai lotu. Whether you dislike them or not, you are to pray for them. ʻa koe, pea fakamolemoleʻi koe. Hallelujah. When you pray, you are forgiven. Tamai, hoko, hoko atu. Ko e faʻahinga moʻui ko ia ʻoku fonu ʻi he kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. This is the kind of life that is full of Fakakaukau pē ia ke fai ha meʻa lelei ki he ʻOtua. Amen. Always thinks to do something good. Fakakaukau ha meʻa ke fai ko. He doesn't think of to do something bad. Pe fokotuʻutuʻu ha meʻa ke ʻalu ʻo fihia ai ha moʻui ha tokotaha. Something to entangle a person. Ko e palani ia ʻa e fili, ʻa e fokotuʻutuʻu kākā. That is the plan of the enemy. Tamai. He cheats us. Talatalanoa mo hono husepāniti ke fokotuʻu pea langa ha nofoʻanga tangata ʻa e ʻOtua. She talked with her husband to set a Pea ke hoko atu e talanoa, ʻio talamai naʻe aʻu. Pea naʻe aʻu ki he taimi naʻe toe mate pē e foha ia. Aʻu ʻo hangē mo ʻena tama. Their son passed away again. Pea naʻe hā, naʻe toe fakamoʻui pē ʻa e tama ko ē. And Elisha had restored to life his son. Ka ko e haʻu mai ki heʻetau folofola. As we come to our scripture, Talamai tuʻu hake pea ʻalu ʻa koe mo ho kau nofoʻanga. Ko e fekau ia. She arose. Ka ko e meʻa ʻoku fakaʻau, pea ʻalu ʻo nofo ʻi ha potu pē te ke faʻa ʻalu ʻo nofo ai. That she went and dwelt in the land. Any place. Just go there, out there. Any place you can find, stay there. Hallelujah. Ngaohi e feituʻu ko ia te ke hanga ʻo ʻiloʻi ko ho ʻapi ia, nofo ai. To create that place as a place where you dwell and stay. ʻO fakakaukau ki heni. So I thought to myself, Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ne ʻosi hanga ʻo palani, ka ko ha feituʻu lelei, ka mou ʻalu ki he feituʻu ko ē. Hasn't he already planned a place for them to go to? He ʻoku sai ange ia pea nonga. Pea nau tauhi, muimui mai kiate au. Peace, peaceful. Tuʻu pē ʻo ʻalu. It was told for them to just Fakakaukau. arise. ʻOsi hanga he ʻOtua ʻo teuteuʻi ʻa e feituʻu lelei taha. God has already prepared the best place Ki he kiʻi fāmili ko eni. for this family. He ko hono ʻuhinga he ʻikai ke mole taʻeʻaonga ʻa ʻenau hanga ʻo teuteuʻi ʻa e feituʻu ki he kakai ʻa e ʻOtua. They have created a place for the people of God. ʻAlu kimoutolu ha faʻahinga feituʻu pē. Go to wherever you can. He ko hono ʻuhinga kuo ʻosi hanga ʻo teuteuʻi. Because God has already prepared that place. Taʻu ʻe fitu. You know, 7 years there will be a famine. Taimi ni ke hangē pē ha ʻaho ʻe taha, taʻu ʻe fitu ia kia Sēkope. And it's like it's not 7 years, just like to Jacob. Ko e faʻahinga moʻui naʻa ne kumi. The life that he sought after. Mo ʻene falala kakato ki he ʻOtua. Yes. In relying upon God. Moʻui pē ke tauhi. Talamai naʻe toe ʻi ai mo ʻene kau nofoʻanga. It says that she had ʻIkai ko ia pē pea mo hono husepāniti pea mo e foha. Not only Naʻe toe ʻi ai mo e kakai kehe ai. There were other people who stayed with her. Mahino naʻe ko e ʻapi naʻe nofo tokolahi ai. There were many who stayed in her household. He ko e faʻē fita. Because she is a mother. Ko e faʻē ʻoku hangē ʻoku talanoa ki ai e Palōvepi 31. The mother, like it's described in Kei mohe e fale mo ʻene fai ʻene ngāue. The house is still sleeping, but the mother arises to do her work. ʻOku ne teuteuʻi ʻa e meʻatokoni ki he fānau he nau tupu. Prepares food. ʻOsi maau e meʻa ʻi fale. Her house is already ready and prepared. Fēfē kau fefine? ʻOku mateuteu, ʻoku teuteuʻi e ʻapi. ʻOku nonga pea ʻoku fiemālie e fale. The house is at peace. Makehe e fefine Sunemi. The Shunammite woman was different. Nofo pē ia ʻo fakakaukau pē ki he ngaahi meʻa ko ia ʻe tāpuakiʻi ai ha moʻui ha tokotaha. She stayed and kept thinking of something. ʻIkai ke nofo noa ia ʻo paepae atu hē mo ē mo ē. Fanafana pē, poupouʻi pē husepāniti. Naʻe ʻikai ke fuʻu lau lahi ki he husepāniti. ʻI he lave ʻi he folofola. Even though her husband is not like, Talu pē ʻa e puke ko ia ʻa e tamasiʻi pea mate. Until their son was sick and died. ʻAlu! Ko fē pē ha fonua Go to where te ke fou ai, the prophet said, nofo ai. And stay there. Hallelujah. taimi naʻa ne fiemaʻu ai ko eni. Naʻe ʻikai ke ne toe fakafehuʻia ʻe ia tangata ʻa e ʻOtua naʻe, ʻa e fuʻu taʻu 7. Ke u ʻalu ki hē he ʻikai ha fāmili ai ke ne tokoniʻi au. The prophet didn't question, how can he go to a foreign land? He has no family there. Lahi ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai. There's many things we go through. ʻIkai ke tau mahinoʻi mo ʻiloʻi ko e hā hono ʻuhinga. We do not understand its reason. Meʻa pē ʻoku hoko ko e tuku e fakaʻilonga fehuʻi. The only thing is we have a question. Fakaʻilonga fehuʻi ʻa kitautolu ko e hā ʻa e meʻa. The question, what is this? Pea ko ia ʻoku kamata mei ai ʻetau vaivai mo ʻetau loto siʻi. And then we begin. ʻO kamata ke moli atu e tui ia naʻe mālohi e tui. Lose our faith once it was. Hono malangaʻi, hono vahevahe ʻa e ʻOtua. That we share God. Ka ko ʻetau fou atu pē ko ē he mamahi mo e faingataʻa. When we go through difficulties in life, kamata ke hā. Ke u ʻalu ki ai, ʻe ʻi ai ha meʻa ai ke u nofo ai. Is there somewhere for me to stay there? Sanga e ʻOtua ke u. God has already prepared. Siasi, fale ʻo e. Ko e hanga ʻe he ʻOtua tokateu ʻa e feituʻu lelei taha moʻou. God has already prepared the best place for us. Ko koe pē ke ke tui ki ai. It's only for you to believe. Talamai naʻe tuʻu ʻa e fefine ko eni ʻo ʻalu. Said this woman stood and went. Veesi 2. Pea naʻe tuʻu hake ʻa e fefine ʻo ne fai ʻo hangē ko ia naʻe lea ki ai ʻa e tangata ʻa e ʻOtua. Says, so the woman arose and did according to the saying of the man of God. Pea naʻa ne ʻalu fakataha mo hono kaungāʻapi, mo ne nofo ʻi he fonua ʻo e kakai Filisitia ʻi he taʻu ʻe 7. And she went with her household and dwelt in the land of the Philistines for 7 years. Talamai, naʻe ʻikai ke ne toe fakapēpē, naʻe talangofua, pea naʻa ne ʻalu. It says she didn't ask any questions, but yet arose and was obedient. Ko e mahuʻinga ia kiate kitautolu heʻetau moʻui. That is the most important part of our lives. ʻEtau talangofua ki he tataki ʻa e In our obedience to God. Ngali faingataʻa he taimi. At times it seems very hard. Ka ko hono ʻuhinga he ʻikai ke tau ʻilo ʻe kitautolu ʻa e ikuʻanga, ko hono ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai pē ke tau talangofua. But that's because we do not know the end result in our obedience to God. Mai Loma vahe 6 veesi 6. Naʻa mou nofo ko e kau tamaioʻeiki ki he kau angahala, kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi hoʻomou talangofua mei he loto ki he anga ʻo e akonaki naʻe ʻoatu kiate kimoutolu. Fiemaʻu e talangofua ia ke fai ʻaki e loto. We must, Amen. We have a need to be obedient. Fiemaʻu ia ke tau tui. We must believe, have faith. Fiemaʻu ia ke ngāue, mahino ʻoku ngāue ʻa e moʻui ʻo fakatatau ki he talangofua ki he fekau pea mo e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. We must have faith in accordance with what God has given us. ʻIkai ke tau kei pōpula ki he angahala. We are no longer ʻOsi fai hotau fakatauʻatāinaʻi ʻo kitautolu. We have already been free through Christ. ʻUhinga ia, ʻuhinga ʻetau talangofua mei he loto. That's why it is so important for us to Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga hono fakatauʻatāinaʻi. There was a purpose and a reason why we were set free. Ko hono ʻuhinga ko ʻene fokotuʻutuʻu ko ia ki he ikuʻanga ʻo e moʻui ko eni. Ke ke aʻusia, ke te aʻusia. Because of the result, the end result, he wanted us to. Talamai ko e feituʻu ko eni ko Filisitia, naʻa nau fili ke nau ō. Ko e feituʻu eni naʻe haʻu ai ʻa Kolaiate. ʻOsi mahino kiate kitautolu ʻikai ke tui ʻOtua. This place in Philistia, we understand they do not believe in God. Ko e ʻOtua ʻoku ʻofia ʻi he potu kotoa. Now God is in every place. Ko hotau loto pē mo ʻetau moʻui. It is our hearts and our lives. Ke tau ʻunuʻunu, ke tau faʻahi ki hono loto. That we really listen to his heart. Ko ʻene haʻu pē fakaʻilonga fehuʻi ki heʻetau fakakaukau. When we begin to question in our mind. ʻI ai mo e ngaahi meʻa lelei ia naʻe teu ke hoko mai, ʻe kau mo ia hono fakafehuʻia. There are many things that will happen. Amen. We will question also. He neongo ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai. Because although we haven't seen the result, ka ko e tāpuaki ia ʻoku toitoi mai. However, it is a hidden blessing in disguise. ʻOsi fakakaukau pē tautolu ʻe ʻikai. We have thought to ourselves, no, we won't. Ke u fie loto au ke u aʻu ki ai. ʻIkai ke u ʻilo ha meʻa ko ia. Talamai ʻe he veesi hono tolu. Pea ʻi heʻene hili ange ʻa e taʻu ʻe fitu, naʻe toe liliu mai ʻa e fefine mei he fonua ʻo e kakai Filisitia. Pea naʻa ne ʻalu atu ke tangi ki he tuʻi, ke toe maʻu ʻa hono fale pea mo hono fonua. Mahalo pē taimi naʻe ʻalu ai kinautolu naʻa nau ʻalu atu ki Filisitia. Maybe when they had arisen and gone to the land of the Philistines. Mahalo naʻe haʻu ha fāmili kehe ia ʻo nofo ia ʻi honau ʻapi mo honau konga fonua. Maybe there was another family that would come and stay in their house in their land. Pea tau fakakaukau pe ko e toe hā, pe naʻe toe fakafoki pē ia, ʻave ia ʻe kinautolu ko ē, kau mafai. Or maybe it was returned to those higher positions. Pea talamai heni, ʻi he ʻosi ko ia e taʻu ʻe fitu. So at the end of 7 years, toe foki mai ko ē ʻa e fefine, pea mo hono fāmili ki ʻapi. When the woman and her family and her household had returned to their home, ʻosi ʻave ʻe he kakai. It was already taken by other people. Pea talamai naʻe toe ʻalu leva ke toe tangi ki he tuʻi. And so she had gone to cry to the king. Ke toe fakafoki mai ʻa hono ʻapi. To return to them their home. Fakafetaʻi. Amen. Teuteu ke fai ʻemau hiki he uike ko ē. We are preparing to move houses this week. Ko e taʻu eni ʻe 22 e nofo he kiʻi ʻapi ko ē. We have lived in this house for 22 years. Naʻe ʻikai ke faʻa palani ke hiki. There wasn't a plan for us to move. Ka ko hono ʻuhinga, tupukoso pē ʻa e haki, ʻo vale pē kuo talamai ʻoku ʻi ai e ʻapi ia ʻoku ʻatā ke mau ʻalu ki ai. All of a sudden it was made available to us that there was a house available for us to move in. ʻIkai ke ʻilo pe tānaki mai mo e toko ua ki he fāmili. And we know that we would have two more part of our family. Ka ʻoku makehe pē e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. But God's plans are always. Pea maʻu pē ia he founga pē ia, ʻoku ʻikai ke toe faingataʻa. ʻUhinga he ko e kumi ko ē ki he fale mo e meʻa ʻa ko eni, ʻoku faingataʻa ʻoku pau ke ʻi ai e ngaahi meʻa ke fakamoʻoni. And so these days it's very hard to find a new house to move to. Ki he ʻouna mo e hā fua mo e hā. Contact with owners and such. Ka ko hono ʻuhinga ko e kau ʻa e ʻOtua. Because God is ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. In what we do. ʻOku ʻikai ko e kau mai pē ke fakaai ʻetau fiemaʻu. It's not just a part of it. Ka ʻoku toe fakamoʻui mo kitautolu. But it ʻOku ne tofa hala, ko hono ʻuhinga ko e meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke tau lava sio ki ai. It makes a way for things that we cannot see. Ke tau ʻalu ke tau fononga ai he tui. That we would go and walk in faith. Tau fakafetaʻi. Praise God. Talamai naʻe lava fai ʻa e lea ʻa e tuʻi pea mo Kēhasi. So the king had spoken with Ko e tamaioʻeiki eni ko ē ʻa e palōfita. The servant of the man of God. Fiemaʻu he tuʻi ko eni, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he palōfita ko eni. So the king wanted a report. Ko ʻene tamaioʻeiki pē te ne ʻiloʻi lelei. A king wanted a report on the prophet of Elisha. Talamai naʻe lolotonga fai ʻena talanoa. And so they were talking. Kuo ʻalu atu e fefine. Fefine ko eni naʻe fakamoʻui ko ia ʻa ʻene tama ʻe ʻIlaisa. So Gehazi explained to the king that this is the lady. Pea ko e tokotaha pē naʻe fiemaʻu ʻe he fefine ko eni. And so the woman ke talanoa ki ai ʻa e tuʻi ko eni. Wanted the king to talk to Gehazi. He ko hono ʻuhinga ko e ngāue pango ko eni, pe ko hai naʻa ne hanga ʻo ʻave hono konga ʻapi. So that they could see who is it who took her home from him. Ko e fakakaukau, hā nai meʻa ʻa e tuʻi naʻa ne fiemaʻu ke ne fakaʻekeʻeke ki he tangata ʻa e ʻOtua. So why would the king question a report from Elisha? Ko e fakakaukau. ʻIkai ko e meʻa lelei ia? Is that not something good? Naʻe ʻikai ke talamai ia ko e tokotaha naʻe falala pe naʻe tui ʻOtua. He didn't say whether the king was someone who relied on God. Ka naʻe hoko e ngaahi mana, pe ko e ngāue fakaofo ʻa e palōfita. But because of the miracles that the prophet was was able to do. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ia naʻe fiefia ai e community. Ko e meʻa ia naʻe That was the joy of the community. Ko e meʻa ia naʻe nau fiefia ai, pea mo nau nofo uouangataha ai e community ko eni he taimi ni. And that's what the community was still talking about. Ko hono ʻuhinga ko e ngaahi mana fakaako mo e fakamoʻui naʻe fai ʻe he palōfita. Because the prophet had restored his son to life. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻa ne ʻomai e ongoʻi fiemālie mo e malu ʻiate kinautolu. Pea naʻe ʻi ai kotoa pē naʻe ʻalu atu e palōfita ʻi honau fonua. So that the community felt safe every time the prophet would enter their land. Talamai ʻe he folofola, lolotonga ʻena talanoa, So as they were talking, kuo tuʻu atu e fefine. The woman stood. Tuku atu ko hono ʻuhinga ko ʻene kole ki he tuʻi ke fakafoki ʻa hono konga ʻapiʻo. Ko ʻetau ngaahi ngāue lelei, heʻikai ke puli ʻe he ʻOtua. Our good works are not hidden to God. ʻOua te tau foʻi he fai e ngāue lelei. Tatau ai pē ko hai ʻoku fai e ngāue lelei. Pe ko haʻo fili, pe ko haʻo kaumeʻa, pe ko e tui ʻOtua, pe ʻikai ke tui ʻOtua. Ko hoʻo konga koe ke fai, ko e ngāue lelei. But that is your part to do, your good work. Pea fiemaʻu ke tau mālohi he fai e ngāue lelei. And we must have strength. Fai kovi mai pē, fai lelei pē. People do bad to you, but we still return the good. Lau mai pē, ʻoua naʻa toe fakafoki atu. People speak bad about you, but do not return. Ko e moʻui ia ʻoku fakaʻamu ko ia ʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni ke ʻomai kiate kitautolu. He fiemaʻu ʻa e nofo feʻofoʻofani ia, pea mo e uouangataha ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. That we can stay in unity as Naʻe ʻi ai e meʻa ia ʻoku ʻomai, kehekehe ʻa e loto, kehekehe ʻa e fakakaukau. There are many things that are different hearts, different minds. ʻOku sai ke tau kehekehe. But it's good that we're all different. Ko hono ʻuhinga he ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau taha. Because God created us to be as one, unity. Ka heʻikai ke tau tatau ai pē kitautolu, kuo pau pē ke kehekehe DNA he ko e faʻu ʻa e ʻOtua. But we can't all be the same because that is the makeup that God has created us. He toki hanga ʻe ʻomai kitautolu, fakatahaʻi kitautolu. So that He can bring us and unite us. Hangē ko e fefine ko ē. Just like this woman had. ʻOku ne hangē ʻoku ne maʻu pē e feiva pē ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē ʻoku ne fai ai ha meʻa. It's like this woman was the favor of God every time. Fakakaukau ange ki heʻetau moʻui kapau ko ē. So let's think of our lives. ʻIo. Ikuna pē he taimi kotoa pē. Neongo ai ko e fuʻu honge taʻu fitu ē. Even though there was a famine for 7 years. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe naʻe anga fakaai fēfē. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻosi mahino ʻa e honge ia ʻa ʻIsipite, he naʻe levaʻi lelei ʻe he tangata faitotonu ʻe taha ʻa e ʻOtua, ʻa Siosefa. Because it was already assured the famine that happened in Egypt. Kehe eni. Because there was a man called Joseph, but this is different. Teʻeki talamai pe naʻe kei fakaai pē ʻOtua ia, he mahino naʻa nau foki mai he ʻosi e taʻu ʻe fitu. So God still fulfilled His promise because they returned. Fakakaukau ange ki he ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai hoʻo fakakaukau. So think of something that you have not Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu maʻau. God has already prepared. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ke foʻi pē koe ʻi heni pē ia ʻoku teʻeki ke aʻu atu koe ki he loloto. Ka ko e moana ʻo ʻene ʻofa. But only because you have given up here, you have not reached the depths of His love. Fai e ngāue lelei. Do a good work. ʻOua naʻa foʻi he ngāue lelei ni kakai. Do not be weary of your good work for others. Ko hai te ne ʻilo fale tamai? Who will know Father's house? Pe ko e taʻu ni, ko e taʻu foʻou. Whether it's this year or next year. Ka ko e foki mai ʻa Sīsū. Jesus will return. ʻOku ʻikai ke tau toe totongi, kuo tau ʻosi fakatau. Hallelujah. Amen. I believe it. Yes. You believe it? Yes. Hallelujah. ʻOku fiemaʻu ke amen. Amen. Come on. Hei, ka ʻoku ʻikai ko hono mahuʻinga ʻona e meʻa ko ē ʻoku tau ʻouna. Ko e tokotaha ʻoku ne ʻouna kitautolu ko e meʻa mahuʻinga. But who owns us is what is important. Amen. Amen. He ʻikai ke faingataʻa meʻa ki he ʻOtua. Ka fakafonu e falelotu he ʻOtua, ko hono finangalo, kuo pau ke fakafonu. Church is full, God will fill it. ʻOmai ai. Melino melino, ko e taimi ʻoku tau nofo melino ai ko e tāpuaki. Stay in peace with each other. Taimi ʻoku tau feohi ai ko e fanga tokoua, fanga tuofefine ʻi he ʻEiki. Makehe. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻikai ke mālōlō e fili. But in saying that, the enemy does not rest. Pea fakafetaʻi ko e ngaahi ko e konga pē ia hono ngaohi ka mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Praise God, it is part of His making us and creating us. Ke tutupu fakataha pē ʻuite ia pea mo e tea. To grow as we ʻE toki ʻi ai pē hono ʻaho ʻona ia e tea ʻe hoko mai. There will be a day. Ka ʻikai ke ne lava ia ʻo tāmateʻi ʻa e ʻuite he taimi naʻe tupu ai. Te na kei tupu lōua pē. Fakakaukau. Think about it. Ko e palani fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua ke ngaohi kitautolu ke tau hangē pē ko ia. It is the plan of God to create us to be like Him. Amen. Amen. Fakafetaʻi kuo ne ʻosi fai e foaki. He has already Foaki kāfakafa. ʻIo. Fakafetaʻi hono ʻAlo. Praise God for His Son. Naʻe ʻiloʻi he tuʻi ko eni This king knew ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi e fefine. of how God had helped this Shunammite woman. Naʻa ne ʻiloʻi ʻa e ngāue mo e mana fakaofo ki he fefine ko eni mo hono fāmili. Of the miracle that happened to this woman and her family. Ka ʻoku ou fakafetaʻi kapau naʻe moʻui ki he ʻEiki he ʻosi ʻa ʻene fakaʻekeʻeke. But praise God if he became a follower of God after this testimony. Naʻe kehe ʻa Kehesi ʻi muʻa. Naʻe toe lele ke toe taʻofi e tokotaha ko ē naʻe fakamoʻui. Ka naʻe talamai, ko e tamaioʻeiki ia ʻa e tangata ʻa e ʻOtua. But he's called Gehazi. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻe hanga fēfē, pe naʻe ʻosi ko hono foʻi ʻai ko ē ke kilia hono nima mo e meʻa pe naʻe ako ʻa Kehesi. Kae fakafetaʻi. But praise God. Hangē pē ko kitautolu. He's just like us. Ke tau ofi pē ki he ʻOtua. That we stay close to God. Ke tau ofi pē ki he ʻOtua. He ko ia pē ʻoku ne ʻafioʻi hotau tuha. So we can stay close to God, for He knows. Talamai haʻu e fefine ʻo toe kole ki he tuʻi. Veesi 6. Pea ʻi heʻene ʻeke atu ʻe he tuʻi ki he fefine, naʻa ke fakamatala ia kiate ia, ko ia naʻe fekau ai ʻe he tuʻi ki he matāpule ʻe toko taha ʻo pehē, Toe ʻatu kiate ia ʻa e meʻa kotoa pē naʻe ʻaʻana, pea mo e tuku kotoa pē ʻo ʻene ngoue talu mei he ʻaho naʻa ne ʻalu ai mei he fonua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Talamai heni, ʻikai ke ngata pē hono toe fakafoki ange ʻa hono ʻapi, pea mo ʻene koloa, mo e meʻa pē ko ē naʻa ne maʻu. Not only everything that she had was restored unto her, Ka naʻe talamai, naʻe toe ʻoange pea mo e tuku ko ia, ʻi he foʻi taʻu ʻe fitu ko ia, tuku ko ia ʻene koloa, naʻe ʻave kotoa mo ia ki ai. But it was also included all the income from her land from the day she left until she returned. Mahino pē ko e fiemaʻu e fefine, ke ʻomai pē, fakafoki mai pē homau kiʻi motuʻi fale kimautolu. So we understand what the woman wanted was just her house and her land. Kae kehe pē ke mau malumalu ai mei he laʻā. As long as we can have somewhere to stay. Ka ʻoku kehe e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. But it is different, the plan of God. Ki ha tangata pea mo ha fefine. From a man or a woman. ʻOku nofo ʻa ʻene tui mo ʻene falala he ʻEiki. For a man or woman who stays their faith in God. ʻIo, malava pea mafai ia he ʻOtua. Yes, God is able to do. Ke ne toe fakafoki kotoa ʻa e meʻa naʻa ke mole. To return and restore to you what you lost. Ko e hā e ngaahi meʻa naʻe kākaaʻi ai koe ʻe ha taha? If someone had cheated you, Ko e hā e meʻa ʻoku pehē ʻa e favor, pe ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha tokotaha ʻoku ne muimui kakato ki ai. You show to those who follow. ʻOku ʻikai ko e talanoa au ki he koloa pē mo e ʻosi. ʻOsi. maama ko ē. Talanoa au ki he moʻui ko ia mei ʻosi ʻa teuteuʻi. But the life He has prepared for you. Ko e meʻa leva ko eni ko e meʻa pē ia ʻe ʻosi, pea ʻe ʻosi ngata pē ia. In this world, ʻOku ou talanoa ki he moʻui ka haʻu. But I'm talking about the next life to come. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ngata. In which does not end. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻosi. Is everlasting. Ko e koloa mahuʻinga ia ko ē ʻoku totonu ke tau kīkī ko ē. That is the important thing we must hold on to. ʻIo, ʻosi mahino ia, mei ʻosi palōmesi. Yes, He has already promised to understand Father's house. ʻOku ne teuteuʻi ha ʻapi mo kitautolu. He has prepared a place for us. Ko e fakaʻamu ʻa e faifekau ke tau fetaulaki kotoa ki he ʻapi. But what the pastor wants is for us to all be able to meet there. ʻI he ʻapi ko ia. And we meet at that place. Ko hono ʻuhinga ke tau mahuʻingaʻia he meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga moʻoni. So that we take importance of things that are true. Ko e paʻanga ko e haʻu pē ʻaho ni, ʻe ʻalu pē ia. When we come, when we will go. Ko e konga pē ia hotau tauhi kitautolu mo ʻetau moʻui he maama ko ē. That is only part of, one is only part of. Ka ko e moʻui taʻengata kuo ne ʻosi hanga ʻo fokotuʻutuʻu. But for Pea maʻa hono kakai. Ko ia ia ʻa e moʻui ʻoku ou fakaʻamu ke tau maʻu, fale ʻo e Tamai. That is the life I want us to receive, church. Tau kīkī moʻoni. Let us continue to pray. Fakafetaʻi ko e ngāue mo e ʻapongipongi ā. Praise the Lord. Tuli ke ngāue. For waking up. Ko e konga ia ʻo ʻetau moʻui ʻa kitautolu ʻoku fai. That is part of our lives. Ko e tauhi hotau fāmili. In looking after our families. Mo totongi ngaahi meʻa kotoa. And paying things we need to pay. ʻOku ou talanoa ki he moʻui fakafoʻituitui. But I'm talking about e fale ʻo e Tamai mo e ʻOtua ʻoku moʻui. About your lives with God. ʻOku fiemaʻu ke fehokotahi moʻoni ai. Hallelujah. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe ia ke fakamāmāhalo. Fiemaʻu ke Very last question that we need to make our relationship with God true. Pe ʻoku ʻikai kehe pē ke ke pā mai, pe ʻoku ʻikai kehe pē ke ʻasi e lotu. Not only physical, God knows. ʻOku fiemaʻu e loto. Ke moʻoni ʻa e tauhi ʻoku fai ki he ʻOtua. To be true in serving God. E fefine ko eni. Ne nofo pē ʻo sio ko e hā e meʻa ʻe tuʻunga kovi he fāmili, kuo pau ke fai ia. Feinga ke lelei. Wanted to fix things that were wrong in the household. Sio ki he kakai fiemaʻu ʻenau tokoni, tokoniʻi ia. People she saw to help, she would help. Meʻa kotoa pē naʻe fai, fai kotoa pē ia ke langilangiʻia ai e ʻOtua. Everything she would do would be to glorify God. Ko e fehuʻi ʻo e efiafi. That is the question to you, church. ʻIo, ʻosi mahino e totongi ʻa e ʻOtua ia fakatatau ki heʻene ngaahi palōmesi. We understand that God has already given back according to his promise. Pea naʻe ʻikai ke palōmesi mai ʻe haohaoa kotoa pē meʻa kotoa pē hono kotoa. No. Kuo pau pē ke tau kei fou atu ai. Ko e palōmesi, ʻe ʻikai te ne hanga ʻo liʻaki pē. His promise is that he will not forsake us or leave us. Ko kitautolu te tau tukuange e ʻOtua. It is us who will let go of God. ʻOku ʻikai ko ia te ne hanga ʻo liʻaki. Not him to leave us. ʻOku ʻi fē ia ʻa e tuʻunga ʻetau moʻui fale ʻo e Tamai? In what state is our relationship with him? Ngāue ʻa e ʻOtua he moʻui ʻa e faitotonu pea mo e tukupā. God is working in the lives of those who are faithful. Fakatātā ia ʻoku ne ʻomai ʻe he fefine Sunemi kiate kitautolu. This is the example this Shunammite woman has given to us. Lava hono tokangaʻi e fāmili, malu pea maau. You are able to take care of your family. Naʻe toe ʻi ai pē hono faingamālie ke toe tokangaʻi hono kakai. But there was also an opportunity to look after others. Ko hono ʻuhinga pē ko e ʻOtua naʻe moʻoni. Only because God is true in her life. Pea naʻe favor e fefine ko ē. And God, she was favored by God. Hallelujah. Ke ʻoatu e faingamālie ko ē. Mahalo ʻoku fiemaʻu ke hiki ha lēvolo ʻe taha ʻa e moʻui. ʻO fuoloa hoʻo nofo ʻi he lēvolo ko ena. hā pē ngaahi fiemaʻu. ʻO pata e ʻōlita ʻi he lolotonga hiva e kau hiva, hiva ko eni. Ke nau lotu. Tau ke ko e hā hoʻo fiemaʻu. Ko e ngaahi mamaʻo mei he ʻOtua, fiemaʻu ke ke toe foki mai. ʻI heni, ke fakafetaulaki. ʻIo, ko e taimi. Yes. folofola, ko e koto moʻui, heletā fakatoumata, ʻoku ne lave, vaheʻi ʻa e loto, laumālie pea mo e kakano. Ka lava ke fakahā mai ʻe he ʻEiki ʻa e haohaoa pea mo e maʻa ʻo e moʻui ʻa e tangata. ʻEiki, ʻoku ʻafio mai kinautolu ʻoku nau fai laka ʻi he efiafi ko eni. Ko e fiemaʻu ʻoku nau ʻunuʻunu mai mo ia. Ko koe ʻoku ke ʻafio ʻi he fiemaʻu. Ko ʻemau lotu pē, ko e kaungā fononga kimautolu, kau fononga pilikimi, ʻoku mau tuʻu tafaʻaki ʻEiki ke poupoua ʻa e fiemaʻu ko ia. Mau fakamālō ʻEiki kuo fakaai ʻenau fiemaʻu. Mau fakamālō kuo tokonia kinautolu. Mau fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e foaki, pea mo e tāpuaki, fakamonūʻia ʻaki kinautolu. Ko ia ʻoku pehē ai e fakamālō mo e fakafetaʻi. ʻEiki, ko e palōmesi ia. ʻIkai ke tukutuku ia pē kimautolu ke tuʻunga ʻoku mau ʻi ai. Ka kuo pau ke ke ofi mai ke tokonia kimautolu. He ʻoku ʻikai ke ke loto ke mau nofo pōpula mo maʻinaisia. Ko ho finangalo ke mau tauʻatāina. He ko e tauʻatāina ʻoku moʻoni. ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo nofoʻia ʻa e kau taki, Lualala, pea pehē foki ki he faʻahi fale tangata, faʻahi fale fefine, Sisitā Hola mo kinautolu kau fefine. ʻE Tamai, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha heni ko e mēmipa ʻo e siasi. ʻAki pē ngaahi mahaki fakaesino, ngaahi ʻuhinga kehekehe. ʻOku mau manatua kinautolu, mau lotua, ʻo hapai atu ki ho nima māfimafi. Finangalo ia ʻEiki ke fakatahatahaʻi kimautolu, ko e fānau kimautolu. Ko e fānau ʻoku mau nofo talangofua, mo tauhi fakamātoato kiate koe. ʻEiki, fakakakato mai ā ʻEiki ʻemau taʻekakato. Fakalava mo fakaaʻu e ngaahi loto kotoa pē ʻoku hake atu ki he ʻAfiona. Ke talia mai ʻEiki ʻemau ngaahi lotu. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hili.